Hello, leikashinaobing. Hithāda share sāra dala mamachuksamane. Kha iwui naoshinaobingli ithum khararchan sāngarumlaga topic akha maramli ngazek sāne chang. Laga ningli taktra zang ne. Ta hithāda share sākhala phāki jide. Ithum tamkhui kapai, shukhui kapai leilei kha phaptāngarumsa chang, theikhuingarumsa kajiwui ningli leilaga share sālu kajine. Hi share sāvang eina i vāshungngaire, theikhuire kaji maningmane. Ili mathākhamei, chuikhamei chang, vāshungngai vāpaimeikharda tamkhui kahai kachungkha leisāre. Ina akha khani explain sālei langmeikharda mati phangā explain sākashapla kachungkha leisāra kajo. Chieina, kha chithā sāilala, ishi ngashanvālaga ishi Tangkhulli thāda general sālāk eina ningkazatwui maramli hāngkhami hila pāksāda maleipamane. Chivang eina iwui makakashung mathei khavā kachungkha leisālala, akha khani kathinao chi share sākei, thāda akha khani thei chieina mati phangā theivā kapai apong leisāpai. Ina ara, kathā khalei jiakha ithum Tangkhulli hi ningkazatna pending haino. Ningkazat mang haine, kha ningkazat leidalei chi matheida. Aja preighar kapangwui angayung khenra do ningkazatna rai. Chang, drug addiction angayung khenra do ningkazatna rai. Ngakhak thida khalei naoshinao puida ngakhak thida lei. Chang khenra do ningkazatna kharāne. Shimwui eina yamlaga pāzatda khalei naongarābing angayung khenra do ningkazatna kharāne. Hāngmasālu, angayung phākhayang atam tharan ningkazatli ungtang sāsine. Kha ara phasā kazat pakla jose, phasā kazat pakla kachungkha khen haophok do, ningkazatli haophok sālo. Ningkazat khalei vang eina zam mangphuihaire, ningkazat khalei vang eina khangatei khangatei, ato adai tiktaire, phasā phasā shodalo. Ningkazat kazat chieina nawui alungli kapda khalei hormones bing chungnada kapkha kaphaire, teonada kapkha kaphaire, china maram sālaga ithumwui heart disease kathā form sāngasakda leiye, asthma form sāngasakda leiye, chang, ayur ayā form sāngasakda leiye. Nawui ningkazat manāla yaokida, kuingatokwui function manā, kuingatokwui ot manā sākahai vang eina, awukwui energy, awukwui ot masākapai khalei vang eina, ithumli gastrointestinal chang, gastric kazang sāda lei. Chang, ta aja ithum problems akha machuk yangsālu. Society vak ranu, o ithumwui phasā vak ranu, ithumwui kharing kharak vak ranu. Chang, angayung hi machuk khayang atam tharan ningkazat sāsālo. Globally, 75% na hospital vāda khalei hi, khi eina vākhala jiakha stress related eina vāda lei. Stress hiva khikhala jiakha ithum ning kharak kazat or tension leida khalei. Chiva tension china maram sālaga na chingri mapampaimada phasāli sheikhut leilaga ning rāknaoda kazang sāda khalei nali chang. Sampat kaina hānglu jilaikha, mipā hi kazā rekta leiakha, kazā kazang chode. Chieina ara hi na hi stress marnaiakha, sākhavai maleimada na chotlaga frustrated sālaga pam chieina kazā khangai hapheore. Chieina stress related vang eina 75% na hospital vāda leiwa. In other way, 60 to 80% hospital attendance hi mental related disorders wui eina vāda khaleine. Kha athum chi mental wui vangne, kuingatok kazat vang einane, ningkazat vang einane kaji hi mathei kajidalo. Shimli kazāna, hina kazānalaga naova hi khakla masuipaine, apāng, aphei apāngla kathirda leiye, chang, thāda namla sālaga, kathi thāda sālaga, faint la sāki sāda leiye, kuingatokla mamachā, ningla mamachāye, mangshong thāye, chang complain kachungkha leida leiye. Hospital li vā chieina mathing rik haihai, khiwui eina marao. Ningkha ithumna placebo, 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 kazat akha lei, ari akha lei chang. Chi hospital doctor bingna marakhalei prescribe sāmi. Arui ithum, arui hospital khavāli, chang, i chilila vāhaire, hila vāhaire, hila vāhaire da, thāla maraimane, maraimane da kachungkha leida lei, iliva hiyākha, iwui kazat hi hiyākha serious sāi, thāla doctor na maphāmimane. Chang, akhali vālala vision la ngateida hāng, doctor la ngateida hāng, ithumna chi somatoform hoi. Kazat chi hypochondriasis or somatoform chang. Ta hikathā kazat kachungkha leida lei. Ta nana doctor wui, akhariwui akhari kazat leiakha akhariwui doctor li vāhaora. Amalung kazat leiakha amalungwui doctor li vāhaora. Ningkazatwui maram kazālaga, ningkazat kazālaga, nana akhari doctor li vāda kathāda rāhaora. Chila shokpai. Chang. Ningkazatwui maram leilaga, amalungwui doctor li vāda kathāda rākachanghaora. Chieina, nana ari hi ashaila makharai sāsāpai. Hāngda khalei pava, ina hāngda khalei mashungchaowui kaji maningkho kazā shokpai kajine chang. Chieina arui, ina chi hāngda khalei khalei panava ithum apamli ningkazat puida leire, arui hāngda khalei chi nala zangsāpai. Chang, chieina ithumna chi matāzanglakha thukmeikharda phaptāpai khavai, ithumwui kharing kharakli thukmeikharda ningkazat hi khina rāpai do. Kala ningkazat hina khi shokngasakpai do kaji maramli phaptāpai khavai ithumna arui akha khani discuss sāyangse theory chang. Ina athang ishi naoshinaobingli discuss sāngarumda khalei theory nava khikhala jiakha conditioning in psychology jina. Conditioning jiakha mi akha chili nawui zatkhangai, nawui sāngasakkhangai, otsak sāngasakda khalei chi train sālaga, Acham phangsakngai jiakha acham kaphāwui train sākhuilaga apham acham phangsakda khalei. Acham shinsakngai lei jiakha kashiwui train sālaga acham shinsakda khalei. Hithāda nana mi akhawui behavior, mi akhawui kasā kaphā chi ngachengsak leiakha chili ithumna conditioning kahono. Chang nawui kahāng nana control sāpaimei khavai kachi chili conditioning kahona. Kha conditioning hi ayur khani leiya. Akhapānava classical conditioning. Akhapānava classical conditioning. Classical conditioning. Kakhanepānava khikhala jiakha operant conditioning, which is also known as operant conditioning. Hiliva ithumna instrumental dala hāngpai. Instrumental conditioning. Kha ithumna arui remthuida pa hi, khare pa hi focus sāsa chang. Classical conditioning hinava kathā khala jiakha atam akhali Pavlov kaho aoshopa hina fuwui kashak kazā kazāli, kala awui kharing kharakli mikumona control sāpaini kha masāpaini khala chang kachi awui ning rāzanglaga ana experiment sāngaihaowa. Chieina atam akhali ana fu pa hi khuilaga zimiksho hapta akha kathā hi hokthanghai haina. Room akhali hokthangailaga thaingasak china fu pa chili chang. Laga awui hili surgery nao sāmira. Surgery nao sāmilaga chiwui eina chamcha hi collect sākhui zan. Kha arui chipa chi chamcha collect sākhavai surgery sāni. Ya. Chieina arui sāda hapta akha paihaira chieina fu pa hi thaishun haina. Ayi lam shokpaimana hokthanghaowa da. Thaishun chi atam tharan Pavlov hina kathā khala jiakha awui fu pa chiwui ningchāngmeithui chi kashak kazā khuilaga khuirāmi china chang. Khuirākhami atam tharan kashak awui zat chi mamichaoranglakha kanta keng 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 da shao chimang. Kanta keng keng shaokahaiwui thili kashak kazā chi mi. Akhamala kashak kazā mihaora kaji atamli mamichaoranglakha kanta keng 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 da shaolaga mishon china chang. Repeated for around 2, 3, 4 days vāhaina. Ara fu pa chili condition sāphokhaina chi. Hi naoshinao class 10 li tamda khaleibing kala ithum tamkhuihaibingna theisāra, class 10 wui biology li zangsāra hi pa hi chang, hiwui experiment hi. Na ara sāda ana 1 week kathā hi sāshon chieina fu pa hili condition sāmiphokhaina. Chieina kashak kazā chi khuirā kanta shao jiakha nala ila chi sāpamra. Fu pa hi chamcha ungshon zala. Ara thangkhava, after 1 week wui thili thangkhava Pavlov na zat pa awui kashak kazā chi mamiranglakha, mamimara, achiva, kha kanta mang shaoyangsāna jiakha, kanta mang keng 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 da shaoyang zala chi. Kanta mang shaoyang kashao mang kho, chieina fu pa chi chamcha ungrāsā zala chi. Chipa do chi. Oi, kanta shaokha kashak kazā rāda ya. Kachiwui unconsciously, maphaninglākla, awui khangatokli program sāsā zala chi. Condition sāmihaila, tammihaila fu pa chili. Kanta shaoda leikha kashak kazā mikho, kachiwui condition sāsā chi, arui chi chang. Unconsciously, ana thei, fu pa china tamkhui mimana. Awui khangatok pan tamkhui sā china. Chieina arui hili, ina hili nathumli phaptāngasak kahai panava, ithumwui mirin kharing kharakli leisāpam china chang. For example, ishi shimkhur hi rot marāshon china, khararshon china. Rot marālaga pung vāshonda khalei atam hi tharan, 1 week, 2 week, 1 year, 1 month, whatever. Khararshon chi, nanaopa hi kathā marao. Nanaopa hi, kakharar chi, ngacheera va, khanangra, chang kha khikha sākhavai maleimara. Kha nana khararlaga marna kharar thangwan chiva, naopa chi kathiringra, kathila kathirra, chang khakla, khaksuila pan sāphokra, mahāngshoktarmara, mahāngshoktheimara. Khangachee chi sāki kajina chi. Chieina ara chi naopa chili condition sāphokhaina, nana kakharar chili. Athang keng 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 da shaoda leikha, kashak kazā khami atam tharan keng keng da shaoda leikha, chamcha kashok thāda. Nani kharar phokhaira jiakha naopa chi nganāngda khangachee rāphokhaora. Chang, chieina ara thangkhava, nashi maningmana kho, naoshinao, nashinaopa hi yaothuihaina. Yaothuilaga, yaothui leilaga, ara chili khongnainao akha kong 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 kharar sāda chi. Rot marālāk eina leisā china wo. Chieina naopa hi maram leila ngacheena da faint sāki jihaila. Khak suishinao. Chang apāng kathir phukhao. Amik hi mama chahai phukhao. Laga thivāki sā chi, thivāki chi mong thāhaila nashinaopa hi. Shongfa zatmanda. Chiva nani kakharar maning kho, mi khangatei kakharar kho. Da, thākha khivang eina naopa chi sāhaida. Athang Pavlov chi phaningungsa. Ana kashak kazā chi mi jiakha kanta shao, kanta shao thangkhava kashak kazā mami chieina. Kashak kazā mamila kanta kashao atam tharanlila, awui chamcha mashokhaomada. Kashak kazā mamilala, kanta shaoda leikha, kashak kazā shokhao, awui chamcha shokhaowa. China khangva condition sāmira jina wo. Arui hi chapchai hi, Nanina khararshon, khararshon china naowui kuingatok pali condition sāmihaila chi, chiwui khangachee chi zangmihaila chi, china mi khangatei khararlala machishunda khalei. Chang, ningkazat chi sāda haophok. China akhapanava, ithumna hili learned helplessness dala hānga chang. Learned helplessness, hipa hila condition pamei. Fupa hili kathāli jiakha room akhali sanghaihaina. Room akhali sanghailaga, thangkha chi fupa chili electric shock sāhaidana. Na fupa chi yamkafu jina, ngacheenaida chang. Kha yamshok khavai malei jina. Kakhane thang honla electric shock sāluira, fupa chi yamkafui. Kakathum thang honla, mati khamate thang honla, kaphangā thang honla. After trials, after trials, chang, trials wui thili fupa hi, ina yamla khi kathā leira khala, chang, ina sākashapla maleimana da phaning awui ningli helplessness, iwui sākashap khi leikhala kachi zangkhala. China after 10 trials wui thiliva fupa chili electricity pansangmiakha, khito shock sālala fupa chi chānao tālaga sāi kapamao. Khivang do? Yes, ali shock sāda leiya, kazāda leiya, chotda leiya, thālala akhang umra. Ina yamlala kali yamvāra khala kachi ning zanghaora. Depression form sāhaora. Nashinaoli, nawui nao chili, nawui avāvali nana kathā treat sāda lei. Nana marlāk eina treat sāshon, sāshon, sāshon lei kha naopa chi learn helplessness. Khi upai lei kachi hi tamkhuihaora. Tamkhui china, sāda depression form sālaga, chang, mamachuk khamrao machuk, shim manem khangai, ngathumda ngarik khangai, ngathumda khangarik, chacha, chacha phaningshoklaga ara vāthuisakhao china. Learn helplessness. Or akhava khanglo jiakha, ishi shimkhurva khangazana shimkhurna, rokhamara shimkhurna, kachama shimkhurna, ishi shimkhurna khi ngacheishapra khala, ishāvāna khi ngacheira khala. Chang, helpless, khi upai leikhala ishiva. Ina hāngla khi upai leira khala. Helpless sense li phoklaga meaninglessness rāphokhaora. Chang, i mirinwui khakhalat hi khi khala, ina kharingwui kankhana khi leikhala. Chang, existential crisis rāphokhaora. China, i ringla makannamana, i khalei hiva shimkhurwui vang rotmat khavaina, i kathina phāmei da suicidal thought rāphokhaora. Chi, thākha nana naonaoda khalei, no. Chilila, maram, chilila, ithumna chukkapai kachungkha leilei. Chang, lāmeikharda, nashiwui shimwui rot khamrat, chinala naowui thotchan mashungda shikkapai leilei. Chieina ithum chi khamachuk darkar sāda lei. Akhapanava kathā khala jiakha, aruihon hi naoshinao hi ningkazat hi ngatei ngateida leida lei. Chang, mikumo khangachā, marakhali kachikathā shimkhurliva naopa hi amiknao mashengnala pharāshoka. Hi physical na, phasāwui maramli hāngda khaleina chang. Marakhaliva akhananao hi teokha mashengnala pharāshoka. Marakhaliva ithumna kinesthetic da athumwui movement hi mamathānala pharāshokngapai chang. Ithum march past sālaga chithāva march past tangtang sātheira, kaikhava masātheimana, chi khivang khala jiakha athumwui kinesthetic sense pa hi teokha weak sāmida khaleina. Da pharākashok atam tharan kateokha ngazanmeilaga pharākashok hiva khangachāna. Chithākha eina ninglila chichapchaiwo. Marakhali ningli kakazānao khaleilaga pharāshokngapaiwo. For example, OCD, obsessive compulsive disorder, chang, ODD, ADHD, hibing hi ngarumlaga pharāshokngapai jidalo. Nana hi, ithumnava hi khi khalei tamthei jina. For example, OCD kakazāpa hiva kathā khala jiakha, hiva, awui ningkachāng chi masamphangrang eina ava pira sāshonmara. Chang, ningrakshonmara, complain sāshonmara. Obsessive compulsive disorder. For ina hipa hi makhaida hailala ava ningraknaki jina, makhaida kahai, na tharai na haiphungmina vang. Mamashungkhuirang eina awui ningkachāng eina masākhuirang eina ningkrak mapampaimana. ADHD, attention deficit hyperactive disorder. Hipa hina kathā khala jiakha classroom li pamlala, yaothuilala, kasāikha attention mila mapamthei ji. Na yungno sāpamshonmara. Chang, laga attention mami, hāngda leikha shāda leikha jiakha mashāsā, chang. Nganākhuida leikha jiakha manganākhuisā. Pe, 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 pe. Kasāikha mapangpainao shānglala. ODD. Kashi shun si chang, hānglala chi, chithāmara. Aja hāngra, jira. Aja punishment mira, jira. Akhama chap zatthāra. Chang, hikathā naoshinao kachungkha leilei ko, disorder na hibing hi chang. Da hibing hi, ithumnava mathangmei jidalo. Ojāpa chinava mathangmeimada, nana kathāliva mikumowui acham masāda rak, rak, shao, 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 chei, chei milaga, rakmeiserhaodala chi. Awui khi kakazā lei, kakazā leikhala chi matheiluilaga, ithum. Shimlila ADHD kakazānaobing inao hi khangatei phalungda lei, khangateiwui eina, hithāli ina sāda rak, raklaga, arak matamda, rakmeiserhaomada la chi. Aja ADHD kakazānaobing addiction kachungkha leida leiya. Ngakhak thikahai kachungkha ADHD kakazānao sangda lei. Chang, shim eina yamkahai kachungkha sangda lei. OCD kakazānaobing hi. Oh, shimkhurli rot marak ngasakda khalei. Rakmeiser kahaina kharā sāna wo hibing hiwo. Chieina ithum, Oh, naopa hi ningkazat hi leihaida kaji hi darkar sāi. Ojā kasāda ojābing ithumnala, oh, naopa hi hi leisālapai thākha ali vai thāda rākapharda. Ava avā kasāda inao hi kateokha ngatei leida thākha awui hi khavāt akha leihaomeida. Question sālaga ithum kharak darkar sāi. Chili thangkhamei kahona. Chili naorak khaung kahona. Chang, ithum rākaphā machilāksa. Akhapanava, ithum hi mahai jisai. Aruihon Ukhrulli ningkazatwui vang da district hospital lila counsellor haimira. Chang, career counsellor eina mental health counsellor hina tei ngai. Career panava ithumwui katam kashung maramna, mental health pa hinava nawui ningkazatwui maramli counselling mida khalei chili khangna. Chang, ta haimida leiwo, kha ithumwui hiwui kankhanla mathei jidala. Ina kasā ithum sāninglaga mi pāksāda kharāla mathei jina wo. Ningkazatwui vang eina ta chang. Laga hospital na awuk kazatwuili vāra, chang, kui kazatwui vāra, chiwui doctor bingli vāra. Psychologist pala vāunu cho. Nawui problems bing chi psychologist pana katheila sāsā, katheila zangsāpai yo. Hithāda government na jo, ara ithum ningkazat hi chungsangkahai, chungsanghaida hospital, district hospital kachivali, ara psychologist haimira kho da haimila, chiwui kankhanla mathei jila ithumva. Chang, chieina chi hi ithumwui, hiwui privilege, hiwui opportunity pa hila shichinkhuitheisai. Iva vang sāngaina chi chang, akhapanava, ringkaphā pao akhapanava, Ukhrulli school akha, KTL school lila psychology haimira da hi. Chang, ithumwui kaphā kashi, ningkazatwui kaphā kashi tamkhui khavai da naoshinaobing vang haimi phāhaira da chi. Arui psychology eina ithumwui theologian hi chāna jina, chang, chieina theology katamnaobing, Bible katamnaobingnala athumwui course akhali psychology tamphalungra. Chieina iva naoshinaobing arui class 9, 10 tamda khaleibing chang, iva Bible thāda tamvāngaiya, iva naoda pastor sāngaiya, iva counsellor sāngaiya, chang, chithāda leikha class 11, 12 hi psychology khuilu. That will help you a lot. Nawui Bible tam kachungkha ngachonmira. Chang, chiwui basic kathei chieina na Bible chi explain thokmei kharda sāshapra. Aja Bible li Varivarana ithumli makhanangalu, ili chihamlu, chang, khi to, mangacheealu, akhamawui vang maphaningalu, khiwui vang kahāngser to. Ithumna akhamawui vang phaningshon, ngacheeshonlaga Varivara pali tāhai tāthuira, anxiety khaleina chiwo. Chang, makhanangalu, kharewui chi machukshonlaga, nawui kharewui chi kharewuina. Bible li mathālāk hāngda lei kho. Chang, chieina kharewui chi machukshonlaga china khanang sāshon, khanang sāshonlaga, ithumwui sākhui ying chi masākhuipaila pamda lei. Chi khi to, depression na. Then depression hina aja cancer li chungmeida thida khalei depression na thi, depression wui thingsak lei kho cho, china mamang sāngaimana. Chieina ithum hiwui psychology wui kaphā kashila theisai chang, chieina iva avāva ngarāli ranu, Ukhrulli nathumwui vang, ithumwui vang da school china psychology subject la haimi phokhaira. Ringphāiwo, ithum chila chiwui kankha chila theida naongarālila chihorālu. Chang, tamkhui shukhuilaga Tangkhul ngalei hi reisang saksai. Chieina athang conditioning china maram sālaga, langmeikharda ava avāwui, shimkhur rokhamara chiwui environment chiwui pukhangapa, langmeikharda ithumwui rakta khaleili rakmui kahai chang, athang learned helplessness, upai makhalei kachi tamkhui kahai, kachi hithā hina maram sālaga, yarui shangla mazat kathei chang, yaruili zangkhaleoda ngacheephok kahai, matuiulo jikhaleoda ngacheephok kahai, kanganiulo jikhaleoda manganing kaleng kathir kafulaga chang, hikathā hi khina kharāser to. Arui ithumwui shimwui eina haophokser kahaina hi, shimli condition sāmiser kahaina wo, school li marāda, khi to, rak kafulaga chili condition sāmilaga, chipa china ara kungtokli zanghaoda chiwui khangachee chi leilaga yaruili manganing kaleng, ngasotnaoli mangaso kathei, khararnaoli khararchan sā kathei chang, mi samphang, yarui samphangda khangathum zatda, ngathumlaga kathāda mangahānkhavai sāsi khalei kachi, chikathāwui problems leida khalei chi rāshok ngasakserda khalei kho cho. Chieina arui ithumwui ningkazat hiliva disability hoda. Khiwui vang khala jiakha disable, ithumwui phasāli disable sālaga pharākashok apāng hi sheishurlaga pharākashok ngavaiya, aphei sheishurlaga pharākashok ngavaiya, chi physical na chang, phasāwui maramli na. Kha ithumwui ningla ningkazat khalei hiva disable na. Khiwui vang khala jiakha ningkazat kazānaobing hi, athumwui kakazā kakhanang kachot chi khamor einala mahāngshokthei jidala. Chotnara. Chang, kha explain masātheimara, express masātheimara. Chieina mibingnava kazā kharek, kazā kharekna jili ora. Chang, kha kachangkhatva kazāda khaleina wo, kha kakazā chi phasā kazatna maning. Hāngsi jikhala mahāngthei, chieina kazā kharek thāhaila hi. Chieina ara awui ot akha sāsa jilala, ningwui kazāt china kahap leihaoda kha iva chila masārarmara. Chang, athang ishina, ina khi sāshapra khala, ishi shimkhurna khi sāshapra khala, ishiva ringshishida vātangmara. Kachiwui, ara chibing chi, ningli te program sāmihaila hi, chieina khangachei chida makhuirāra jila athum hi. Na ila zangkahaina chang, ishiva ringshishida vātanghaora, poverty cycle hoi chili ithumna. Chili leingasakda khaleina. Chieina ara chithāda ning kazāt khalei vang eina ana otpam phālala, otpam kaphālila interview la mathāda mavāzangtheimara. Vang eina do, nervousness, khangachee kaji hi leishonhaora, anxiety leishonhaora. Chieina otpamla masamphangrarmara. Chang, awui thangkhawui, ana bazar shokngaiya, ot vālongngai jilala, bazar khavai eina ngacheera. Mazatkhengmara. Akha sāra, akha sāra jilala, awui ot chi makupsangra jilala, fulfill sālāk eina, efficient sālāk eina masāmira, masākhuira jilala. Chang, chili disability kahona wo. Chieina, aja ning kazāt khalei vang eina ithumwui lansinli kachungkha sā kachungkha khalei lei kho. Cho hipa hi Ukhrul mang, Ukhrulwui kahāng maningmana, national India wui GDP li khayang atam tharan, ning kazāt khalei vang eina GDP li kachungkha suizangngasakda khaleina chang, inflation mataikāngasakda khaleina. Thāda chi ning kazāt khalei vang eina ithumwui otpam phāshingasakda leiya, ithumwui otpam samphanghailala ot chi, khi do, proficient sālāk eina, diligent sālāk eina masākharar khalei vang eina kachungkha setback leingasakda leiya, disable sāngasakda khalei lei ithumwui kharing kharakli. Langmeikharda awui kharing kharaklila, chang, awui kharing kharaklila, khida khavāt chili shāshungki kajina chi. Chieina hili ithumna mental disability da kahāng. Cho, chieina hi te pura disable ko cho. Chieina ithum ngasharmeida ringkhavai sāsa, thukmeikharda phaningkhuisa, phākhamei chi hi kho kaji hi ithum machukkhuisa, kala ina share kasā hi mavākashung kachungkha leida lei. Chang, nathumna mataisang, mataimeikharda phākhuilu, net lila kachungkha samphangda lei, net lila kachungkha tamkhuilu. Ithum phaptāngarumsersa, kala hina kaphāna kashina kaji theilaga ringrumkhavai sāsa. Kasāngla sānghaira. Khanao sāda. Physical disability jiakha ithumwui phasāli, ithum pheipāngli sheshulaga pharāshok chili physical disability kahona. The physical disability eina normal person bing hi compare sāyangsi kajiva, aniwui ot kasā chili normal bing hina kateokha matānmeida sāphungdai. Maningmala, chingrai kaja, ithumwui ninglila normal bing eina ning kazāt khaleibing hi kateokha mateiphunghaora ot kasāli chang, chiwui vang eina ithumli disabled da kahāng chi chiwui vang eina kharāna. Chieina ara kapanva, atam leida lei kha ithum thukmeikharda discuss sākhavai sāsa, arui ithumwui apam hili gender dysphoria da hi arui hi, chang, okathuili ara lesbian kathā, gay kathā, hi kachungkha zatna phokhaina. Hi hānglāklu jilakha ning kazāt khina. Ishi Tangkhulli hi ngathum ngathumda leiphokhaina chang, hi mahāngsa kajina. Nawui naongarā zangsāpaiya. Chang, shanaona shanaoli ningkachāng, mayarnaona mayarnaoli ningkachāng. Chang, ara countries khangateibingli mayarnao eina mayarnao ungshungsakda khalei, shanao eina shanao ungshungsakda khalei. Mayāmi phokhaina wo. Da hi thuklāk eina machukhayang atam tharanva hi mental disability na da hāngra iva. Chang, mental disorder na hiva hiva. Chieina chiwui maram hi thukmeikharda discuss sānaosa, kha aja khanao sāda ina hi ithumli hāngsangngaiya, ithum ning kazāt, manglā kazāt kaji hi saklāk eina khuingasakngai, chieina ngasoda ithum seihā kasā mamalaisa, chang, ithum hi mirin hiva Varivarawui eina kharāna. Kala ithumwui purpose chila Varivarawui eina kharāna. Chieina Varivara, iwui mirin hi, iwui thaoda khalei mirin, thaoda khalei mirin hi Varivara ina travel masāki, nana travel sāmilu da Varivarali hamsanglaga zatkhavai sāsa.